Ok, nyob zoo nawb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, cov niam cov txiv, cov kwv tij neej tsa, nkauj muam nraug nus Hmoob txhua leej txhua tus, los rau ntawm koom saib txhua tus nyob rau saum huab saum cua. Kuv Tub Zeb Phab channel zoo siab tos txais nej cov phooj ywg txhua txhua lub sij hawm los nyob rau saum huab saum cua los mus rau saum kuv tshooj YouTube rau saum huab saum cua rau peb tsoom niam tsoom txiv, tsoom me phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws. Kuv zoo siab hnub no kuv kuj zeem tau ib qho xov xwm thiab ib lub suab rau los pub rau peb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau mloog thiab tau koom saib ua kev lom zem thiab los mus nyob rau txoj kev tu siab los mus rau saum huab saum cua. Ntawm no kuv yuav muab peb tug txiv ntxawm Pov Qaib Dib no nws cov duab thiab los mus rau ntawm nws cov movie, cov duab yeeb yaj kiab uas yog peb ib tug tub ua movie los mus nyob rau saum YouTube. Tam sim no peb tug txiv ntxawm ntawm no nws ua tau ib lub YouTube nyob li tsaib no los rau xyoo no. Ntawm no yog peb tug txiv ntxawm cov movie es kuv yuav muab peb tug txiv ntxawm ntawm no nws cov duab thiab cov movie rau los mus tham qhia rau peb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau saib koom ua ke. Yog vim li cas kuv ho muab rau los thaij thiab rau los tso rau peb cov phooj ywg sawv daws tau saib thiab tau koom ua ke los mus rau saum huab saum cua no? Twb vim yog peb tug txiv ntxawm uas Pov Qaib Dib lossis yog peb ib tug nam ej txawj txawj ua movie thiab txawj ua tas lauv tau ntev niaj ntev xyoo los txog xyoo 2021 no, peb tug txiv ntxawm Pov Qaib Dib ntawm no lub neej tau tag txoj sia rau hnub 19 lub 9 hlis 2021 no lawm. Yog li no tam sim no peb xav kom peb tau saib peb tug txiv ntxawm ntawm no cov duab yeeb yaj kiab lossis cov movie tawm tshiab, ces ntshe peb yeej tsis muaj ib hnub xav hais tias peb yuav los pom ib zaug ntxiv li lawm. Vim hais tias peb tug txiv ntxawm ntawm no nws lub neej twb tau tag txoj sia rau hnub 19 lub 9 hlis no lawm. Yog vim li cas kuv thiaj xav hais tias kuv yuav muab peb tug txiv ntxawm ntawm no nws cov duab thiab cov movie los mus rau cov video thiab lub YouTube pub rau peb cov phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no tau saib thiab tau koom ua ke los mus ua ntu zus mus. Vim hais tias peb tug txiv ntxawm uas Pov Qaib Dib ntawm no nws yog ib tug nam ej txawj txawj ua movie los mus rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib thiab tau koom ua ke. Nyob li ntawm peb tug txiv ntxawm uas Pov Qaib Dib ntawm no, tsis hais tug laus tug hluas los cov phooj cov ywg nyob rau saum huab saum cua thiab los mus nyob rau hauv peb lub qab ntuj khwb no, cov me tub me nyuam uas muaj li qhov 5 6 xyoo, 7 8 xyoo, 10 xyoo los kuj yeej xav nyiam thiab yeej nyiam saib peb tug txiv ntxawm ntawm no nws cov video thiab nws cov uas nam ej. Yog li no, tsis hais leej twg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no los nej yeej paub meej lawm hais tias kuv tug txiv ntxawm lossis ib yam li peb tug txiv ntxawm uas Pov Qaib Dib ntawm no nws lub neej tau tag txoj sia rau hnub 19 lawm. Yog li no kuv thiaj li xav hais tias kuv yuav muab rau los tso me ntsis rau peb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau saib thiab tau koom ua ke. Twb vim yog hais tias kuv kuj yog ib tug xav raws uas peb tug txiv ntxawm Pov Qaib Dib no tau ntev niaj ntev xyoo los lawm, tiam sis kuv nyob rau sab teb chaws Nyab Laj ho txiv ntxawm ntawm no ho nyob rau sab teb chaws Thaib. Yog li no kuv thiaj xav hais tias kuv twb caum kuv txiv ntxawm no los tau ntau niaj ntau xyoo los txog niaj hnub niam los lawm ces kuv xav hais tias kuv yuav muab rau los thaij me ntsis rau peb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau saib thiab tau koom ua ke los mus nyob rau saum huab saum cua los ua ntu zus mus seb tom qab no seb peb puas yuav caum cuag luag thiab peb lub meej mom puas yuav npaum li peb tug txiv ntxawm ntawm no, ces ntshe peb yuav tsis muaj hnub peb npaum li peb tug txiv ntxawm pov qaib dib no lawm. Cov nas ej los mus nyob rau saum huab saum cua yeej muaj coob ntau tug, yeej muaj neeg txawj ua movie thiab yeej muaj neeg txawj ua tas lauv los mus ua txhua yam nyob rau saum huab saum cua. Tsis yog hais tias kuv yuav thuam lossis tsis yog tias kuv yuav los qhuas rau leej twg, tiam sis hnub no yog ib qho kev tu siab los mus rau ntawm peb tug txiv ntxawm pov qaib dib. Lub neej tau tag txoj sia rau hnub 19 lub 9 hlis 2021 no lawm. Yog li no hnub no mus rau yav saud rau lwm zaug mus ces peb yuav tsis pom peb tug txiv ntxawm pov qaib dib no nws los ua movie rau peb cov phooj ywg sawv daws tau saib thiab tau koom ua ke lawm. Yog li no tam sim no kuv thiaj xav hais tias kuv yuav rov los tso peb tug txiv ntxawm ntawm no nws ib qho lus, saib nws yuav tham rau peb cov phooj ywg sawv daws tau saib thiab tau koom ua ke, saib kuv tug txiv ntxawm ntawm no nws yuav muab nws cov lus thiab nws cov movie no rov los hais zoo li cas pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Thov caw cov phooj ywg sawv daws tau mloog nawb. Tsis zoo, ntshe kuv leej niam leej txiv tuag tag nrho yuav tseg, lawv zoj ntxuag nyob zoj ntxuag yuav nco nco kuv leej niam leej txiv tuag nqi thawv xyoo li os. Ua cas kuv leej niam leej txiv yuav tuag tag nrho, cas leej kwv leej tij yuav coj tau puv ntxov ntsuag, leej niam leej txiv txawm mus txais li zog rau lub niag roob lawv txiv duas. Cas ntxov ntsuag nco nco kuv leej niam leej txiv ntshe ntxov ntsuag yuav taug kev nus nuag mus quas li os. Hnub no kuv yog pov qaib dib, kuv yuav los hais ob peb lo lus hais txog ntawm tus kab mob COVID rau nej sawv daws tau mloog. Nej caum kuv los, tshooj no thiaj yog kuv tshooj na. Ho nim no tshooj uas ua ntej ntawd nws tsis yog kuv tshooj os, tshooj no thiaj yog kuv tshooj, yog pov qaib dib tshooj na. Es nej mloog seb kuv hais puas yog os. Kuv hais rau peb ib tsoom da las uas peb ua movie thiab. Tsis tas li no, kuv hais rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, kuv hais rau nej sawv daws paub hais tias yuav ua li cas peb thiaj li yuav zam dhau tus kab mob COVID no. Mas peb tsum paub hais tias yog lub caij no lawm, yog kab mob COVID ntawd nws tsis yog peb tus kwv tus tij, tsis yog peb neej peb tsav, es peb muaj mob lawm es peb yuav mus thov hais tias, Ob, COVID na, kuv yog koj kwv koj tij. Yog ib tug uas nws yeej tsis xaiv tus zoo nkauj zoo nraug li na mog. Nws yeej tsis xaiv tus zoo nkauj zoo nraug li, nws tsis xaiv tias yog yus niam yus txiv li, tsis xaiv tias yog yus tub yus kiv li. Nws tsis xaiv yus li na, nws tsis xaiv neeg zoo nraug na, nws tsis xaiv cov tib neeg hais tias phem nraug li. Kuv hais ib nyuag nqe kwv txhiaj me me hais txog peb muaj kwv muaj tij los peb tsis txawj sib hlub na mog. Nej lam mloog seb puas zoo mloog thiab. Nej yam xyoo no es txog pom xob xyoo pom xob nroo, yawm xob yuav tuag li ntawd ntiaj teb no, tus ceg ntoo mas los tag lawm tes. Niag sib nkaug Cas leej niam leej txiv nim yug tau peb pab niag kwv tij coob coob los peb tsoom tib tsis txawj sib hlub os mog Hmoob os. Xyoo no txog pom xob xyoo pom xob nroo, yawm xob yuav tuag li ntwg ntiag. Peb no tus tsev ntoo mas es yuav los tag lawm tes niag sib nquav mog Hmoob. Sim neej no leej niam leej txiv twb yug tau peb ib pab niag kwv tij los coob coob ua npaum luaj li no los peb ib tug txhoov hais ib tug twb tsis yuav ces nim zab chim siab ua luaj no. Ok, nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws. Tam sim no kuv tso txiv ntxawm Pov Qaib Dib no nws cov movie thiab nws tshooj YouTube los rau peb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau saib thiab tau koom ua ke lawm. Yog hais tias tus phooj ywg twg nws muaj nplooj siab dawb paug thiab muaj dej siab dej ntsws no los ho hu rau ntawm txiv ntxawm Pov Qaib Dib no tus tub hu ua Zeb Vaj no. Lub nick sau hais tias Zeb Vaj no na. Daim duab đại diện tes kuj yeej yog nws xwb thiab yom. Yog li no kuv vam thiab cia siab tias nej cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus nej yuav tau pom thiab tau paub uas txiv ntxawm no nws tus tub hu ua Zeb Vaj no lawm yom. Yog li no kuv vam thiab cia siab rau ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua los mus rau ntu zus rau kuv tus txiv ntxawm Pov Qaib Dib ntawm no nws thiaj tau tag lub neej txoj sia rau los tso peb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau paub lawm. Vim yog hais tias peb tus txiv ntxawm ntawm no nws mob nws txoj hnyuv twm es nws thiaj li tau tag lub neej txoj sia. Yog tias txhob ua li ntawd ces peb yeej yuav rov qab tau saib peb tus txiv ntxawm ntawm no nws cov movie los mus rau saum huab saum cua peb cov phooj ywg sawv daws thiaj li yuav tau saib. Tiam sis txoj hmoo tsis muaj, peb tus txiv ntxawm ntawm no nws lub neej thiaj li tau tag txoj sia rau hnub 19 lub 9 hlis ntuj no lawm. Zoo siab rau ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua, cov niam cov txiv, cov kwv tij neej tsa nkauj muam nraug nus Hmoob txhua leej txhua tus. Tam sim no peb xav kom peb pom peb tus txiv ntxawm Pov Qaib Dib no dua los peb yuav tsis pom ntxiv ib zaug ntxiv li lawm nawb. Yog hais tias peb xav pom cov duab yeeb yaj kiab los mus rau ntawm cov lub suab lus lossis lub suab qhia rau peb tsoom phooj tsoom ywg ua neej sib sib hlub, kwv tij sib hlub, niam txiv sib hlub, nkauj muam nraug nus sib hlub, ua nkauj ua nraug los sib hlub, niam txiv los sib hlub. Tej no ces yeej yog peb tug txiv ntxawm Pov Qaib Dib ntawm no nws hais nws cov lus zoo tuaj rau peb tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus tau kawm thiab tau mloog ua ke los nyob rau saum huab saum cua. Kuv vam thiab cia siab tias tej zaum ib co phooj ywg txhua tus luag yuav koom nrog kuv tus txiv ntxawm ntawm no los tau ntev niaj ntev xyoo lawm thiab. Tiam sis muaj ib txhia tes ntshe luag ho nyiam tes luag ho saib thiab, ho ib txhia luag tsis nyiam tes luag kuj tsis saib thiab. Tiam sis muaj feem coob luag yeej yuav nyiam yeej yuav saib xwb. Nyob li kuv tus txiv ntxawm ntawm no nws tshooj YouTube tes yog tshooj tam sim no kuv muab tso nej cov phooj cov ywg sawv daws tau saib thiab tau koom ua ke ntawm no. Yog li no kuv Tshuas Niam tsuas yog muab lo lus los ntsib nej cov phooj cov ywg nyob rau saum huab saum cua los mus rau ntawm koom saib txhua tug nyob rau saum huab saum cua li no xwb. Yog li no kuv vam thiab cia siab tias nej cov phooj cov ywg sawv daws leej twg tsis tau los koom nrog kuv Tub Zeb Phab channel no los ho thov nej cov phooj cov ywg los pab kuv saib thiab nias tiv tam thiab subscribe, like rau kuv. Thov ua tsaug ntau.